Gadan ang 18 anyos sa si Jerry Irato, kang subot maaktuhan na nangaabon asin mabadil kang nakabantay na security guard sa sarong compound sa barangay Tagbong Pili, Camarines Sur, alas 3:45 ning maagahon kang nakalis na Domingo, Hunyo 5. Sigun sa Pili Municipal Police Station, mantang nasa pagronda ang 29 anyos si Daniel Larcena, kan Minalaba, Camarines Sur, sa pigbabantay ang kaning junk shop, nadakop kani ang tulong persona sa aktong panghaabon. Kang sitaw ni Larcena ang mga mahaabon, bigla subot na nagbunot ning badil si Balbuena, rason para paputukan niya ini. Nakadulag naman ang duwang pag-iriba ni Balbuena. Taro sa mandato nila, mag-rubing po ano. Habang nag-rubing siya, nakadangog siya ng ribok sa kabirang parte kang junkyard ninda, ginamanan niya. Pagbukas niya kang may guru gate po dahil ito, pero sa laog pa man kang solar, kang junkyard ninda. Si Dua, nahiling niya, almost nakasakat na sa wall, si Dua, padudulag naman yan eh. Si Saro, nahiling niya, nasa baba pa po ano. Pero ang ginamit po niya kaya is shotgun. So, pinipresume ko po, may nakol po ng tama yan, nakol po ang pellets kang shotgun. Sa record kan Pili PNP, may mga dati naman subot na reklamo laban kay Balbuena, huli man sa pangaabon. Pero base po sa paghahapot-hapot po kang investigador, igwa naman po ning mga records, igwa na po ning mga kaso na nangahabol kaya lang dahil man po nagreklamo na sa iba, ta siguro po medyo mababa lang ang kasi naayos man siguro, dahil na po siya nakakasuhan dagos. Sana po maging ang mga barangay tanods is maging activated man po sa trabaho nila, na may patupad po ang pagruronda man po ninda, sakaling matabangan man po ang mga residente, bako sana may mga establishmento at may mga business po digdi sa kabilugang Pili, Camarines Sur po. Mientras tanto, matapos ang reglamentary period, pinalibre na kang pulisya ang nakabadil na gwardya na si Larcena, alagad sigun sa PNP, bukas mandang sa indang opisina, in kaso na magsaangat ning kaso ang pamilya ni Balbuena. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.